Terima kasih. Lakèe keubah neubahas lé Abon, nyan hana peue-peue piseuk, nyan keunyoe-nyoe meunan dalam kitab. Nah, cuma nyoe Wahabi jih hanjeuet ikot, hanjeuet bermazhab. Nah, hareuem ikot Hanafi, hareuem ikot Syafi'i, hareuem ikot Imam Malik, hareuem ikot Hambal. Hana bermazhab, bebas mazhab. Cuma nyoe lôn tanyong teuk, soe cit kamoe ikot? Atau tacok keusimpulan, teuntèe ureueng nyang seumeugah nyan beutapatéh gobnyan, kon nyo? Bèk ikot Hanafi, bèk ikot Malik, bèk ikot Syafi'i, bèk ikot Hambal. Soe cit ka ikot lôn, nyang habéh bangai lôn ka ikot. Jadi bèk ikot Hanafi, jeuet geuh malém geuh. Ka ikot nyang lôn peugah, ka lôn bangai ikot. Bangai kah lagèe lôn. Hai meunyoe taikot Hanafi, eh? Karena Allah Ta'ala meunyoe na anggapan sifeuet, na duek di langèt, langèt nyoe dunia-dunia paleng ubit. Ban tujoh boh langèt jiduek lam lingkongan kursi. Lam tujoh boh langèt, kadang rot luwa langèt, umpama sineuk abajèe nyang ubit. Jak kursi bunoe, lagèe neupeugah lé bunoe, umpama talam nyang ban luwah kursi ngon langèt dunia, tadong rot luwa ngon langèt. Diduek lam kursi, ka lheueh neubayang lé Abu nyak nyoe meunan. Karena sirayeuk-rayeuk makhluk Allah geupeubuet lé Allah aras. Aras. Jadi, phon that neucipta lé Allah Nur Muhammad. Meunyoe meunan Nur Muhammad nyoe makhluk. Bandum-bandum neupeugét lé Allah dari Nur Muhammad. Meunyoe meunan nyang awai that neupeugét lé Allah di antara makhluk nyoe aras nyang peugét dari Nur Muhammad. Seurayeuk-rayeuk makhluk nyoe aras. Karena aras nyoe, meunyoe lam bumoe, lagèe nyoe bumoe, jih langèt. Lam syurga, syurga nyoe syurga, langèt jih aras. Raya that-that geupeugah aras. Ya. Lheueh nyan lagèe bunoe, "Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa." Allah Ta'ala neubeursila di aras. Bukan. Watèe Allah Ta'ala neucipta alam nyoe, phon that neupeugét teumpat, zaman, teumpat dan zaman. Nyan aras nyan meuhajat keu teumpat bina dan meuhajat keu zaman. Makhluk nyoe, bèk tapike zaman nyoe ka lheueh na awai, hana. Makhluk nyoe meuhajat keu zaman, lahé thon pulan, maté thon pulen. Geupeugét langèt dan bumoe thon pulan, geuyue sangkaikala, kiamat teudong. Atawa watèe geuyue sangkaikala nyoe, langèt-langèt, bumoe-bumoe, anco meuludak lagèe boh puték lam blender, lagèe pisang lam blender, langèt-langèt, bumoe-bumoe, seluruh alam nyan. Ka. Lheueh nyan Allah Ta'ala neusifeuet qadim, mat awai hana peumulaan. Baqa akhir hana peunghabisan. Meunyoe tanyoe makhluk, awai na peumulaan geupeugét, akhir na peunghabisan, lahé thon pulan, meuninggai thon pulen. Nyan makhluk. Meunyoe nan aras nyoe, nyoe makhluk po kon? Nyoe teumpat awai na phon geucipta walaupun hana geureuloh. Ha, buka. Zat Allah Ta'ala taba bunoe qadim. Kalam Allah Ta'ala qadim. Zat nyoe qadim, zat nyoe qadim, kalam pih qadim. Lagèe zat nyoe awai hana peumulaan, Kalam Allah Taala, kalam sesuatu ka lheueh na dalam ilmu Allah, dalam kalam Allah. Pakon? Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Meunyoe arasy nyoe geuduek di lagèe lafaz nyang hina di ateueh arasy, yôh golom na arasy dudoe geucipta, pat geuduek? Sedangkan Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa, kalam Allah. Jiduek bak zat Allah, ka jameun kon lagèe zat nyang kadim, kalam nyoe kadim. Meunyoe meunan jeuet tapeuteumpat makna lagèe kheun Ibnu Taimiyah bunoe neupeugah lé Abon, Allah Taala beusila di ateueh arasy lagèe lôn duek ateueh kursi. Jeuet taboh meunan. Karena arasy geupeugah dudoe. Yôh golom na al-arasy, yôh golom na segala-gala zat Allah Taala kadim, kalam pih kadim. Meunyoe meunan nyan keuh nyan ilmu bahasa payah tameurunoe. Nyan. Buka. Indonesia nyoe awal presiden soe? Pak Soekarno. Kedua, Pak Harto. Indonesia 20 tahun dalam tangan Pak Soekarno. 32 tahun dalam tangan Pak Harto. Na meuseutôh thôn likot nyan na mundur nyan ibaca lé aneuk geutanyoe, lé cucoe geutanyoe, berarti Pak Soekarno, Pak Harto raya that-that Indonesia nyoe dalam tangan gobnyan. Ya, meunyoe geutanyoe hinoe han tapatéh. Ya, meunyoe ureueng that lahé aneuk teuh na cucoe geutanyoe na 100 thôn teuk ibaca teuk meutuléh lam nyan inan Indonesia dalam tangan Bapak Soekarno 20, dalam tangan Pak Soeharto, jikhaya lé cucoe geutanyoe raya that-that Pak Soekarno. Indonesia nyoe geutanyoe tangan hai lam tangan gobnyan. Meunyoe geutanyoe jinoe ka mudah huköm, karena toh han ka teuteungoh huköm. Boh ibaca lé cucoe geutanyoe singoh. Icok huköm bina raya Pak Soekarno lé. Bina raya Pak Harto 32 thôn Indonesia dalam tangan, jikalon jipike raya that-that. Nyan keuh meunyoe meunan, lé mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah ban jeuet ileumèe geupeugah meudetil bak tanyoe hal sisat teuh. Nyan. Jadi, meunyoe meunan nyoe keuh bèk tatafsir Allah Taala beusila di arasy lagèe lôn duek ateueh kursi, nyan bahasa. Meunyoe tabeuet teuk bak ureueng geupeugah hal sisat. Ban huköm tauhid nyang ban bit hana ganyé bahasa nyoe. Ha? Ileumèe bahasa nyoe keuh payah tatanyong bak ureueng alim, maka deungon taikot mazhab beuet atau di antara peuet geutanyoe Syafi'i. Meunan cit tauhid deungon tauhid nyang neuba lé Abu Hasan Al-Asy'ari, Mansur Maturidi, dua boh mazhab. Teuntèe bak tanyoe Al-Asy'ari. Meunan cit tasawuf. Tasawuf nyoe neuba lé Junaid Al-Baghdadi. Junaid Al-Baghdadi neumeu gurèe bak Imam murid Syafi'i. Jadi bèk tapike hai Imam Syafi'i hana tasawuf. Jadi murid alim, Junaid Al-Baghdadi bak murid Syafi'i, droeneuh bermazhab Syafi'i. Di bidang ilmu tasawuf droeneuh mazhab, po mazhab nyang neusibar lewat lé Imam Al-Ghazali. Ya, jadi keu meunyoe meunan ciri-ciri ureueng Ahlus Sunnah wal Jamaah, fiqah salah saboh di antara mazhab nyang peuet, meunyoe geutanyoe Indonesia jinoe Syafi'i. Kan hana taikot mazhab laén, pakon nyang lhèe boh teuk taakui jeuet ikot, cuma gurèe hana ulama nyang na bak tanyoe, ulama Syafi'i, kitab Syafi'i. Jadi, meunyoe meunan, singkat mantong karena watèe ka rab abéh, ka teulat, nyan meunan, meunyoe meunan, lé tanyoe nyoe keuh taikot, ban taikot ulama-ulama nyang muktabar di Aceh, nyang ka pasti teupat sasaran. Nyan, ulama tanyoe na tinggai situ kiblat ulama jinoe, na Walid di Samalanga, na Abu di Kuta, segala-gala takalon bak jejak-jejak droeneuh nyan ka teupat. Nyan, nyoe nan tingkat geutanyoe dak hana jeuet hadis, hana peue, tapi nyoe taikot droeneuh ka pasti teupat ngon hadis. Terima kasih.